le whaafofonga tatalo ina e sila mai, ia te imatou o I fonei, matalo ia te oe, ia e sisila ia Yesu malona, maliu tinga, ia e awina ia imatou lo wanganga mai lunga, ia e fesoasoani mai, ia matou talo sanga nei, ia tonu lava ona fai, ia sao ai malelei, ia e sisila ia Yesu malona, maliu tinga, ia e awina ia imatou lo wanganga mai lunga, ia manu ia tele ai, o mea e whaia e imatou, ia sanga tupu pea mai, le fia ia Yesu, ia e sisila ia Yesu malona, maliu tinga, ia e awina ia imatou lo wanganga mai lunga. Fifia matou loto bala au moivi I whanene e lo suafu pa ia whai pia senga au waene lei o Iova. E whau lo matou talo nei vaenga o le au ulipo nei fu I vaenga o le aso. Matou iei le matou whasoa. Hallelujah. O le taulanga fiafi wala au iei lo wanga le lei mare pa ia la ufio matou. So fo I mare whaaloalo mo le mea ngau ilu mo lau fi. Ina ia tu mo watu ia te oile vi inga. Wina mai lo wanga pa ia tau to lua mai matou. Hallelujah matou te whasoa I mare la ngono ma upu matou te taratala no ai. I ua I mea I le vi inga o le atua le taba. Le atua le a. Le atua le a ngāpai. Ora o Yesu. Amene ma amene ia. Le whatalofa ma le au whatalofa lau pulu kalame tu. Taulanga fiafi nei vaenga o le fiafi. Mama tina uso ma tua whawhine na ngata fo I leo le ainga o le whatutua ma le tino keriso. Ia un foi tato una futu fatalo foi una le atua. Hallelujah un foi un tato ma futu. Ia leli. Lope I leanga I mai lea o le tangata le ufa amaro lo ina. Tano fo no foi lunga o le. O le tailinga o pejes. Le wanga I mai tangata. Hallelujah. Usaua malo lo. Ai tuli mata ia I la tō mata le whapena le mai tau o le tangata o le tula fono. O le tula fono o le tanga. Le ola le tino. E wha le tino. Tangata e ola le tula fono. O mea le tino na wai wha asa. O mea whai le tula fono. O wane e toi whai o me. E le whapena as tangata wha le nganga. Hallelujah. E le ola le tula fono. E ola I le whatua tua e tau wame o tono ina I luma o keriso. O le sapu. O le mea lea ua whai mea I utai e I tangata na whaamarolo ina. O le sāpati le ni e sā ona ave ailo ngoenga. Ua tari atu o ia I ate I lato. O le na whaamarolo mai I ate au. Ua whetalai mai o ia I ate au. Ave ia lo ngoenga mai ia e savali. Ona fisili mai lea o I lato I ate o ai ea le tangata na whai atu. I ate oe ave ia lo ngoenga mai ia e savali. Ai le iloa e le na whaamarolo ina po ai. A wā ua maliu ese Yesu, e mui Yesu. A wana iei le moto o tangata I lea mea. Hallelujah. Ia o le tatou whanongongo whaamarolo le ma.
a le fisilo le leia le au le ia le fisili le tangata po in fa malolo ina i la tau te iloa le aise tasina o Yesua le tangata le ua ai i le matautia me fu ile la tau te tuli e ia mo la tu o le tu la fono e tu po ia rola ngona fa te fa maua lunga ele mua iso file mu aya ele mos file mu ya atu atu ele meta o fia mata mua wana o oea lango le o le tino nga fa pena ke o e mo se me po ona o oe le tatia i me u bon tu la fo aya un mo se me e te o la i lo nga ni ia le ya u foi atu o te le lo tangata o ian fa be atu o tu no o tsawal le wa mo lo mo ni ia leli ele iloa elena fa malolo ina po ai awana maliu esele mu Yesu awana yele moto tangata ile mea o mawai me o silafia o ia Yesu ile malumalu ona fetala ia tu le o ia ia te fa auta o e malolo o aua e te toia ngasala ne io o atu i ate o e se leanga e sili le na anga sala la me le na le malolo iele i malolo tangata ono le anga sala le olanga pena i tātou te le malolo i te le o teimi tātou te mo mia le wha malolonga o le ola nunga ia te i tātou ia ile manu ia o le atu ia ile anga le lei o le atu tātou tangata sala aua wha malolo ma Yesu ia te le tau tātou toi anga sala ele tau tātou toi whaia se mea ele tata hallelujah praise God walu atu le tangata ma whailo atu i tangata iutai o Yesu na wha malolo ia te le walu ua mauti no el to malo o Yesu le tangata le nfoi ma ia te au te toi anga sala wiloa le lei ele ingo o Yesu mana ia lo wiloa le lei o Yesu hallelujah ma ia e whaia se ngā luenga mo le hallelujah na ia whaia mea le lei mo le al ngā luenga alu e tau watu Yesu i seisi alu e whailoa atu le whaolotanga Yesu Keriso o ia na ia whamalolo ma ia te whamalolo atu ia te e whamalolo i so setasi wanu atu tangata ma whailoa atu i tangata i uta ia o Yesu na whamalolo ia te ia umutua matala alona mafofau wa ia ile anga le lei o le atua wa ia ile pa ia le atua ia te wana i loa le lei tangata na whamalolo ia te o tangata la rewa ia Yesu tangata le pisa i tangata i ia le tangata le pisa i tangata hallelujah i ile pule male mana wa ia ile atua i so se me i ile tangata le e ofufo i to maro hallelujah o le mele na fasa wa i uta ia Yesu sa ili foi e fasioti ia te ia aua na ia fain nei mea i le sapati seva ile mena sa wa i uta ia mata ua i uta ia le no fole le ia i uta ia aisia mo fai el tangata nei mea i le asu sapati e faola tangata o lai ma ai ina i uta ia le pe ale fa pe na lo wolanga pe ave o e tau sia le sapati ale le tau o tau sapati te le fia fasio tangata pe a fai tangata mea ai fi pe alo tang no ma tangata tau sapati ele sao kala koi ki hinga o ia ai mana o fa le winga le ore o le meta o le fia mata mo ai se mana ia pe ai lore le Keriso fa soa le o le atu on tali atu le Yesu ia te ilato o lo nga lue lo utamae o mai lava i le aso nei o lo nga lue fo ia ata ule ala atu a Yesu ma ia Yesu ele ai ma se siola atu na lote Yesu pe
wala to ilo ele fa pe fo ya lu Yesu la filafi pe fai se tonga ba pe alu se vai ba fo ini ana onga ele se por kala me fa pe na Yesu e fai tonu a por kala me Yesu o le mal mar o me tu mo atu i tangata o me ya nga e atu i tangata o i lo fo i tangata o por kala me haleluya ta ule malo le atu e fai o le nga i atu o ina fo ile fatal tali me Yesu haleluya ona tali atu ile o Yesu o lo nga luelo utamayo o mai lava ile aso nei o lo nga lue foia te ilo ana no foi Yesu ele nga lue no fole atu ele o nga lue haleluya o le bona le ai tato a o le atu o lo ia a wina mai le anga le leisisi ese ma le fasoa mo o e moa u ile taimi ia tupo aso uma e fito le vai aso o lo nga lue le atu mai o lo nga lue lo utamai o mai le aso le o sapati fo ile uto e fitau ia Yesu ma le ile a le la oilo a yeta ngata i uta ia Yesu ile sapati ele i fata ngai le atua sisi e tango sona lima ia Yesu haleluya on tali atu ile o Yesu e o longa lue lo uto mai o maile o longa lue fo ia o le melea ma atili ai ona sa ile o uta ia e fasioti ia te ia au waele ngata ina soli e ia le sapati au feta lai mai o ia o le atua lona lava tama ua ia faatusa o ia ma le atua e le mamao ese o le tatou ua telefoi tagata e o mai tatou falo le atali o le atua na aso ia pe a tatete te falo o tau mo failo to langa tate alu ile lotu ma ta alu mai e la kali o le atua na iwe peta si tau tala tu sala o to e tau to e palau wale o to e tau tala fa mau anu le atali o le atua tau le atali o le atua le e tatu fafta ita a tau tatu atali o le atua si o atali o to a o le atali o tatu umana faia le fatu so le atua o i tatu umana faia o suli o le atua o fa nau le atua wo o mal te mi o tato ia ini o i tato wele nganga pa ia mal tato fa longo fa inu mia i tato i fa munu yanga le nganga pa i o atali i ma fine o le atu e ita ina ele nganga pa i ele tau saidi etele leilo aya wa mauti no lo to mam nga wenga le faia mo o longa lue lo to mai o mai le asole nei atali i ma fine o le atu e ita ina ele nganga pa i haleluya sulvan o le mea lea ua atili ai o nasa ile i uta ia e fasioti ati o waele ngata ina soli e ia le sapati a ua feta lai mai o ia o le atua lona lava tama ua ia faatusa o ia male atua tato o fana o le atua fapa ia lo wolanga tato wola fapa ia ina mea uma tato te fai ia ngai o ia ile mana o le atua ele o sau ngai o inga ele o sa unga yo inga a fa yo ye manuia tatou te lo manuia uma e mai e anga e mai le langi lunga e fa manuia iso setas e pulu no na ulo na loto e fia maua ia manuia vi ele praise hallelujah ona fitala ya tu leo Yesu ya te ilato e moni o fa ya tu ya te uto ele mo fa ile atali ona fa yo semea na oia lava a o mea nate wa ai atu ile tama o faia o mea foi e faia e ia o faia foi ia lava mea e le atali ele o fatu sato fai do atu haleluya o me faia le tama e tau muli ele atali fatino ele atali a wa ilo mea le sala ilalo le bao abe esel fua sainga maleniu a tau atu ele atari o mea na fai el tama ala lupo to ala tu le atari sala ila ala tu tama titilo iai fia mo koko vai atu le koko
Haleluia, baba ya woso la lana ila la tatu puos. E la tu to mafa ya le chilo le atali. O mea umana e la tu le atali ile stemi aba ya to pela la tu aba tu le mea ki piko ki piese ai. Pe aba tu le ana ese tipi ese. Mea e tilo ia i tono le ainga. Mea e baba ai e whalongo ilona leo. Malana fatu. E ola mai fo. Haleluia, asa utangata ave e aura be matao na matao alo toma. Haleluia, o mea uma e whaia Yesu, o mea uma na whaatonu mai le langi. O le mana le ngalue ai. Haleluia, ma ba venga o lotu. O mea e tu tupu mai. Haleluia, ilana baba, aima mea uma. E le mwhain tau tala fua. E le tau tala iso na malosi, whapena i tātou. Ina o tātou maua whaamanu yanga rea tua e whapena o ele atari. Whapena o ele uso. Whapena o ele tua whina o whaatau mo whalia i tātou i whaamanu yanga rea nganga pai. E te le tau tala na oe. E te tau tala a o iai lea nganga pai. O iai lea nganga pai e whaatasi maoe. Hallelujah. Mea o mofo i e fia wawa, a i tangata o me fia o te i tangata o me fia ave e tō sina le whaalongo o tangata. Hallelujah. E whaalongo i e tangata e tō sina la lātou maai. Lātou te fia maua. Alen whai meini ko te mo i a Yesu. Wa matou wa ai mea uma wa e whaia. Wa matou ilo ele ai se tasina te whaia i a mea. Na o le tangata mai le lang. Ia o lai taltanoa, a o le loto lātou ia, ua matua lea ngā isia, langa lea e, hallelujah, o mea ia ta taunga maua i lātou. O mea ia ta tauna wha upenga i lātou. Ai lea ngā lātou tele hallelujah. Na le paua al mea le wha i loa e lātou, o lātou o frasai, o lātou tusi upo, o lātou o staulanga. O ile mea e tumu ai tangata mo lātou ofu pe lauwe. Aelo i se mana. Pe o tala whai ale mana o le atua i lea me le masabea. Hallelujah. A wā olo wharata mā i le atari. O whaali mai fo i a te ia mea umala mai whaia e ia. E whaali mai fo e ia i a te ia ngā ruenga sirisiri. Ia ngā ruenga ina ia outou wafuai. Me ia tau te au whai. Me ia tau te whetele mua i matiro tilo. O aina o tau langona le whasio tangata. Ona tau te leo sa eili ma tātou sa eili whatasi le tō. Rapena fui tātou. Te le tangata te iau palapalafu ale loto lis tangata i lis tangata. Hallelujah. Te ia ua palapalafu ale loto tauwha i ala ese ina ia ui mai i se whaaleanga ufu. Isa ua palapala le loto. E mana o ala e whaatino le mele ua palapala i le loto. E se le mana i o lo wola whaapa i ai. Ola tilo ma le loto whaamaulalo ma le loto salamo. Tātou te iloa meo. Hallelujah. Tātou foilu. Tātou wola mai. Whaamaua lungo o tātou wola nga. Iaia. Ua whaamanuia mai le atua i ate i tātou. A ua whape o ona toe whaatutu ma whaola e le ta mā o e woti. E whapea fo i ona whaola e le atali i o i lātou ua ia loto i ai. Nā o le atu ana te whaia le whaatu mai o e woti. Hallelujah. E nā o le atu ana te whaia. A ua whaia le atali. Ma se loto le atali. Ona o mea umana au mai le ta mā. Hallelujah. O mea umana au mai le tama. Praise God. A wa ele whaamasino ele tama i se tasi. A ua ia tu umai i le atali le whaamasino nga umalawa. Ia, le utatou whalongolongo. Ma ai atu i le tala i Yesu o le whaamasino nga. Na sau Yesu o le whaola. He is the Lamb of God. A le ua tu mai o le whaamasino, o ia o le leona o le itu a inga o iuta. O ia o le leona o le itu a inga o iuta, ua tu mai o le whaamasino. Whaalinga mta upuelima whai upuelima, tau su estangata e. Sa tau su estangata e te tāla ia.
ia le tusi e peo nei lo Ioane. Au whalata lata mai le istoi ina ma whala. Ate Ioane, iau te pole. Sau wa manu malo le itu le leona o le itu ainga o iuta. O le mamoe. O Yesu Keriso, o le mamoe na fasia. Aleluia. O le mamoe na au moe fai el taulanga o le wha mangaloina oe. O ia o le mamoe o Keriso Yesu. Au watula i mai ma o mai le mamoe le wasuia nei. O le leona o le itu. O ia o le wha masino a miotonu. E wha masino ia te au, e wha masino ia te oe. Wha masino anga sala umala male laulangi. O i lato, ua leta lia le totore. Ai au whai mai tuspai. A wae le wha masino e le ta mai se tasi. A ua ia tu mai i le atali. Le wha masino nga umala. E wha masino e le atali. A fai fo o le atali mo o le atali la martala na tu spe ma ono fo ia no fo famasi o mai fa na o le atu o la to se wa fai te o tu si le atani elu aleluia le tala atani elu nta upe fitu fai upe fulu wa fai upa sfuma le vanu. Ae maua le malo ele aupa ia le sili ese. E fai fo i mo i la tau le malo e whaavavau lava. Lua suma lua. Aleluia. Ia. Lua suma lua. Na owilo atu. Ina ia se ia fi. Na owilo atu wa fai taua fo ile na ni fo ile aupa ia. Ma ua manu malo ia te ilato lua suma lua. Ina ia se ia fio mai le mai ana mua o naso. Ma ua tu ina atu le whaamasinonga ile aupa ia le sili ese. Oka. Wo o fo i. Wo o mai fo i ona po ua maua mai ai le malo ele aupa ia. Ia le utatou whalo. O le aupa ia le sili ese e whai al whaamasinonga. Whaatas i mai Yesu Keriso. Leu wheta lai mai Yesu. Ia leli. Ni ia le atua. Neu tatou whalongo. Nua tuku ina mai. Hallelujah ia te ia mea uma. Praise God. Hallelujah. A wae le whaamasino e le tamai se tasi. A wai atu ina mai. E le atali i. Ia martangata e loto le atali e tua i whai al whaamasino. E wae no ina o e whai o e ma whaamasino i a yuta i. E whai o e ma whaamasino i a Israelu le whaalongola i ai. Pe a whai e te talia i Yesu e whai male i ma whaono. Ola whaapa i ai, na mata whaalongo i le si ufofonga. O le atua i taimiu. Ina ia amata ngata umalama i le atali i whaapei o na lato wawa i le tamaha. O le ama i le atali, e le ava lea i le tamaha, na awina mai o ia. Hafa i te le ava le tuka. I le atali, i whaapei na ina e le ava i le tamaha. O le na awina mai le atali, ni te ua e latu e whapeo, te halu e baba aile atua pe, ato te rutapata, Iova, leo tala, ile ingo Iova. Io la le fai meltus pai, o unei o le ala le upu moni ma le ola. Ele to el wat, ele mfina elu tamape, ele wima yacha, o tala na Yesu. E te le alu ile tamape, ele wima i wafea, talia Yesu e fai mali i whao. A ole tala inga le tala ia Iova. Hallelujah. Ole mea nasa tala i le whenga tua. Sa ia i le atua i le no. Ai a sa matua.
lea o mai na tapena e lea tua le whaola tanga tu tele e ala i lona aro pere e ava tangata i lona aro pere le tongi ola o saunia e lona aro ia ama ma me ngao ia i tangata hallelujah ma whaatalitali hallelujah ma au na tangata wa fai mea ma mea tuua i lea lofi o na au hallelujah wa manu malo ke risolo na manu malo i le oti ma le tuua manu malo i le satau o ia o le alo o le atua o fa palapala o fa ele ona o le alofa tu noa o le atua mo i tātou ina i o tātou maua le langi ma le ola e whawa hallelujah moni o tu whai atu ia te outou o lele whalongo mai la upu hallelujah matali tonu ia te ia na awina mai au wa ia te ia le ola o le whalongo mai ila upu matali tonu ia te ia na awina mai au ua ia te ia le ola e whawa e leo o foi o ia ile whaamasinonga e leo o foi o ia ile whaamasinonga a ua o atu o ia ile ola sai le oti e le whaamasingoa oe e le whaamasinoa oe hallelujah e te le alu le whaamasinoga le atua le petat whaalonga tuta i to tasi lumo le atua e tutu i tangata e whaamasino tangata palapala e te aru e taritari le winga na laina ele e wha na ina ele ava i le atua ma e whaalonga ia Yesu whai alo poto whai e te tutu tangata lana e tutu i lumo le whaamasino ane wa e whaalonga wa ia te ia le ola e whaavau e le o foi o ia i le whaamasinoga ngara le wau ina tu e o tangata umaru sitiang e le o ini whaamasinoga maisi tangata e toi o ia i popua ngā mamafa hallelujah lato te toi salamo mo lato wawai o lato una e tutu e lisi whaamasinoga ia e langa le u whaamasino ina o ea pe a whai e te alu atu i whainga tā ma popua ngā amen tu so le tawil na oe e te ui atu i ti ngā ma whainga tā o whai mo oe le langi ma le ola e whaama mo elu atu le waalona lua e tau pe au e sou le o ngā sami le anga i atu i le waalo a le waa mua talia Yesu se ti anga na le wa e te atu o lau pase se talia Yesu o lau ticket o le toto le tamai mamo mi aleli e moni o te whai atu ia te outou hare o mai le aso o nei foi iai e whaalongo mai ai e uoti i le leo le atali o le tangata la salo so fafu o le leo le atali o le tangata o leo Yesu e leo se leo peke lupo po Ioane po Jakob o le leo o le atali o le tangata whaalongo tangata i le si ufufonga o le atali o le tangata i mea whaalongo ai e uoti le leo le atali i o le atua o e whaalongo ai foi e o lai i lato a wawhape o le tamā e totonu ia te ia lava le ola e whapea foi ona fua i mai e ia i le atali i e totonu ia te ia lava le ola le ola lai tono le tamā ufua ina mai e ia i ake riso i Yesu le ola na lai totonu le ola i ke riso le mafua te talia Yesu tafe mai le ola le na e te ola ai ola whaapa iaoina, ola whaamamaina, ola ana, ola matau, ola mi ngao. Hallelujah. Ile atua e leo. Praise God. Owa whape o le tamai tu tonu i ate. Ate ia le ola, ia losu mara fitu, o foa i mai fo i ate au, i ate ia le pule. O foa i mai fo i ate ia le pule. Ina ia fai e ia le whaamasinonga. Awa o ia o le atali i o le tangata.
Haleluia, fo e mai o ia o le atali o le tangata o le mole maulea. Ia o le alo o le atua o le atali o le tangata. E alana ta o le atali o le tangata ona na ui mai le. Ile whanau mai, ile tino Yesu. Ele I whanau mai le anganga na whanau mai le tino. Na whanau mai le fine. Fai mai tu spa ia e whanau mai ono foi le angasala. Ole ono foi le tula fon. Haleluia. Aya tatala e le atua lono manaba. Mafua mai ai. Ona whanau mai ai. Mea umalawa. Ina ia maua o e maua ea ule manuia mai le atua. Praise God. Aua tau te ofo I le nei mea. Ia leo whai atu ele au aposona tutu whalongolongo makuasi oa. Mua makuare uiwa ua lea isi tautala. Whalongolosu maro. Aua tau te ofo I le nei mea. Aua eo o mai le aso e whalongo ai. I lona leo o I lato uma ua I tunga mau. Malato ua mai ai. Praise God. Whaalongo I lona leo I lato uma o I le tunga mau. Le taimia siti ai ke riso. Mala awina I lato uma o I tunga mau. Hallelujah. Whaatali mai ke riso I le vani moni. A o lona si ufonga wata alili le lau ele. Hallelujah. Toi tutu e uoti o e uoti o I leli. E mua li ua I lato. Ona li ua I leo e ola matotoe. Praise God. Oe na miole lei e toi tutu I le ola. A oe na miole anga e toi tutu I le fasala. Tutu e na miole lei anga I atu I le ola. A oe a miole anga e tutu I le fasala. Tato I elfe a wale atu wale nei a fiafi. O feo e tuwai. O feo tato tutuai. E aon tato tutu I le manu malo ke risolo tato wali I malo tato fao. Tato whaatalitali I a te ia o ia o le pulu vanga o le whiangai. Ina ia iai pia whaamanu ianga I le fale o le atua. Abraham. Le atua o Isaako le atua o Iako. O le ngaluenga le ufaie Yesu pasima I a te oi. Wafio Yesu e le aisisi suafa e le aisisi ngoa e sili atu. Na ilo le ingoa Yesu ke suwatu ina ia ia lona ta mamea uma. Le ola ma le oti ola ile au Yesu le fama sinonga. Le au Yesu watu ina mai Yesu ia te itato ula na fama sinonga. Ie fina ngalo ia Yesu. Ni ia leli. Silemana ia. Silemana ia le tusi tato whalongolongo. Hallelujah. Ine umo whaia ke riso. E whapena fo. Ona whaia. O e whaia tātou. Pea whai tātou te ava ma mātata. Tātou tā pena toa ile langi ma le ola e whamau. Ua sāu ni e ke riso lo tātou wali imara tātou whao. Whamnia lea tua ia te oi ni nei afiafi. Manuia lo wanga ia tu I whai unga o le nei asu. Lau o onga e tautua mo oe ma le nganga whamau lalo. Hallelujah. Ona o Yesu. Amen and amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen.